Истинегарде үгүрү-сүгүрү болоктун күндү көрөтчүлөр. Сахага кайдагара бу эргитайжын көрдөгөн аксын алмаз тас арас кырыыларынан оонюрун курдук. Үсурдук керкеен керетиен, кепсенеп-сене элбен, жогура талаана умсугутан илже барар турар жоннокпут элбех олортон бир дестере Владислав Коротов биэриигэ бүгүн ыржытты келен олорор. Владислав Петрович антанен эйген кайдак билгендер элдерин хөбүлүгүнү. Суруналыыс диэн дуу, педагог диэн дуу, бу коллекционер диэн дуу, картыскага түхөрөтчү, кийнага устатчы диэн дуу, кинеге багатын тахаратчы кихи диэн дуу, редактор Влади, ветеритон общественник денду. Педагог тем была им бир. Мин улем барта общественный улем болун, букенник спорт, кат тебе оставил улем барта им бир. Педагог кадибин мин жону бу спортивной бесятнюю едаричаты аарга коглю хатибин шуайдик. Биег спорт потугунан ишугай тулунан ишугай кинигалларынан хырдатылларын багарабын. Оно менте өссө француз тылын учуутала дуу ден дектахпыны сумнуу теппин. Эн бу хебеске оскола сейтими гөрүлөлү хыртакына уларыта тутуу антанжа олох олохпут олагатын кайдан барыта келлади. Итин ихи гөрүлөлү хыртакка бу оскола туругар итиге үрөтиге кайдага тей. Мен нар тулай оголор кыттылабытым. Онно хебеске кем хорок стандарттары эми хайдар мәйдә курдык этләр. Колобур. Оло колобур бастан школа интернат күлләбдем усалдан алтыл. Онтан 11 ел той бахайга лога җитәгәр үлләбдем. Воспитательтан алан директор гадлы. Онтан бите күсел бум бала катаска бу хутунан качактан мәтәгәләр итәр. Хабылак дип тә школа. Иннегнан колобур бастан интернат школаларга оголору хуутек нурага хуак эти хастарын хителик оголор комиссиялар быхарыларынан ылат ыытанга беһеллерде колор той бой гөлли хыртакын ол селбе огоннук меңеттен келбиттере котору яннартан келбиттере антуран ол кемге хайдара ого ис тургун психологиятын уйулгатынын учотта баттарды колобур бияка коту оголор келен хунтарга олохта хейбеттерахта карыя быыгар туундарага киен ненемеңе үрөмү тоголор антура нахалык бут барта биена кытаана хына хатта балык суох иннегенен ону учватта колор биге оголор күрүлдер диелерин актан ол интернат окта дидо мота күрүрөтө күрүү хиджан бала хыннада ол хин уорарыгар тиер Иннегенен бу буру оңорулары оголор үксүн дойдуларын актан. Ону мин ол хагаттан этер хан үйрөтим. Холор бу хан өлөлүр кемер усалдан өлөлүр жан того хунтар оголорун усалдан эжеллер эте. Хайнай үрөк бүттө гана ол оголору жээлергер таргаты интернет оголорун аймактарыгар була була күйүс бүтүнөн керете туттартан. Бири кыгыны быха огонар ый ийтен тарды бытын кини үсү дойду тугар баран эми ускул тескил жан ылдан калар. Эти түген билиген кайдак быхарылдан турары? Билиген боллагана аны төттөрөт түттөн барды. Холобур тулая огону хуак болуктак жон ийтиектак диен холор мин той бойго лүлелебит. Тыгынча 904 ыллакка херийнине херейби курдук бу Эдер учутал Семен Кривошапкин аспыт детдомын кылан хабан кебисиндер. Билгим онны муниципальный приюттен иннеңнен буллаганы ол улуу сэрэхиттен оголор келелер бийреттинен эмешүгө курдук. Аны буллаганы огону ол уопсай терилтега ийти хуок болуктак диен приемный жекергеттерге опекага берәлләр. Онтугын хорога булган табыллар, хорога табыллы бат. Ятин тиңе ме устуктар да мин бәйәм биде. Өркемне хүр бәһәт тел бу огай тер билә поламын. Государство һәм бер боголарга киннәр көрәр караяр телдә бар булыкта. Тогы дия та ого уйылгатнан бәйтин ититнән арас-арас булдыр.
этергадлы бир ыалга кыян итилбет оголар баалар. Ота ыалдаганы бу психологтаганы педагогинде бол батыгыллар болуктыр хөптү. Оннук олы баллар ыстыктарда. Ордукты хергер. Тога де така антура неметин набиретин неме шугайдак тога де така ты хергер огону үлендән итек. Бу итал бүттер аппиттер мен билер мен той бахойга оголарын кытта хайын оттан бирге оттан херастан кустан балыктан оголарын эр жоннор оголарга хүрдаан чөйдү жайлар табиги ону холобур деддом агон алталлах икки сахаллы бүтүгөр оскол интернаттан уларын икки стогулун деддом аллы бүтүгөр ону чөттан биги Александр Алексеевна Яковлева, мистер Иван Петрович Осипов, Денгердах, Веха, Мындыр, педагог Тарбалар, Такиннер, Кытта, Она директор, Эвсея Василий Никитих, Кытта, Хювеля Хамбаран, Декерген Типтах, Ова Детин, Хагалабы, Иннегнан, Тынча Тосюс, Агон, Алта Хылга Хагаламбаран, Тоон Хылга, Оннука Кирбиппит, Колобр Урут, Уолаттар туспадия, олар-олар, кыргыттар туспадия, олар-олар, онтуңаме ырахаттарда арас барыта тақарата. Диетаға, типтаға группалар дейін, онна бирге түрі әбет оғылару, аймақты оғылару әбетер, бир шерттен кәлбет оғылару мұнян. Баспытаталар онна үрдігер, қона хыджан үлелер гына тәрибіп. Болса баны күра-күра дейлер болға дейін? Күра-күра семья дейін, семейіне группалар дейін. Кыргыттар біті истенелдер, музыкальный инструмент аңылар, ыллылар, үнкүлүлдер. Ол хағана республика адағаны бұ хевеске хүйіске білі біт. Оға кооперативін аспыппы беге тұйынсы тоғыстағы оны асыллаққа. Нұруат мастер Гаврилы Горыш, Гаврилы Васильевші Горабден, Чоран Ганнеден, хүрдақ ұғыз кіші беге көлілі бітті. Оны труд инструкторының лама мастерской тәрен беге Чоран ден школьный кооператив тәрибіп біт. Оның олар хүлдаған үлеліллер әтті чараның ұруға бұ қолы бұр күні де бұға үлеліқтарын өбеді. Антұрын қамнастағы әтті, оның бейгі кооператив тұқтар емет бейін бір ғының деддомға берер, хүлбәбес бір ғының оға бәйті алар, оның хүлбәбес бір ғының бұ келін кооператив айдарығар дейін оның үллер әт. Қолығыр мен деддом директора үкі мәк бейін қамнастағы бі болақ бұна. Бияғаджы үшігай жарықтанар олаттырығы әттелі ағыстығы мәуігілерін. Өссі де. Оның бала деді оңтан таққаларғар, қастығында тұғыншалары кенескелергар ұқтан таққы бұттары. Оңтан ол әте опыт өріяқ білігін туғанылларды? Білігі қома ең ғайын ұғақ. Ол хағана мен үлелі ғыджан хүрдаған өркемге тұруарсан, той бұқай Әміскөлі әден елгі 6-10 ғағырыл бұппыт. Үстіет ұлы бұға тұрғарсан, хүйрен көтен дөкімен бағанын толыран. Оны ол хуалтан, күту хуалтан километрттан ордық бар әті, оны хуалы бәбіт үлі әттірі күтті, олар күтті суол холам, мұт электролиния тардан, оны қаптақын желдері тұтан, подсобна қағайсты балаға тіпіт. Үнақыңынды? Құролек, барыта-барыта құрысса. Оны ұғы құрды қайын көхен таққан барамын тонны, ол үйкі аппытын хүрдер әтебет. Кепілісі бұтығар, оғырсы олырдар әтебет, құртуасқы олырдар әтебет, атты бұтығар әміз көледен хүрді ақпалық тақ көлгі. Хайыны бұға илімінен хүр әтебет. Оның оттан бәбет патсобына қағасты бұтығар туғ Үләхеттәрі ме қолы бір хайын, оның үліліхәндер, бәлдерігері ме күра бұрығын бұғытынан ұлалдыр. Ол сайлық бұт тұттан қома еғағын келін бір аған кәміс біттірі. Бұғылды тоғылу кәмігер. Той бақай шуғағығар, әме бір хүрге шуғайынлық лағыр тәрі біттірі олғынан баран. Ұры күкірдің ол патсобына қағайст Оттан жыңар оғыны күйіске беге бұ түйәрігер хембер оғылар бұт үксілдір олдар. Иннегінан түрет нұруат үйірі яқтарын бартын, білі яқты яқтар дейханы бұн.
Олаттар бүтін бейгі техника сығыран, дружбаннан туханар, ханнан ұттар, бұл бұрабылыларын білер. Мұнқаға күйірге бартығар, батығынлар ғыджан бартығар өрәттәртті біт. Бір әттінен онты бұт әбі ахылық болар, күгіні бұхаттың ұлова бұтын үйрәтті біт. Группаларынан, онына бұл анықты олар. Әтергәділеті күргіттар бұт маңы кейіттар, той бұқаға бұт жақып ол бұттара. Олаттар дағаны үксілері, білген маңына мен білсір олаттарым, ол үйірі яқтарынан олық құхыр дағаны туханалылар бәлдері. Қолы бұр чекурап туаледен Ленскайға білген те, неп ғастырыл тәтігір үлелгер ол бұт. Үрдәк болчуд, балықсыд. Ол деддомға ғыджан ұл бұт үйірі аяғынан маңына. Милиция әулелер, полиция әулелер, аял Иваноптен, майор Хыбанялах бұл полицейскайдары ұспорқа жағайар, ұхуяр кейбет, әме үрдәк болчуд. Иннегінен домғал бұт үйірі яқтыра қолы бұр, хұрық, ұл үйтетін әр бұдан... Онлық болады, бұдан арасыр үттәк хайдыла олар тақы бұттары. Әппетім күрдік бүтәк үсіл бұн, Қатасқа үлілі әбітім, директор бұтынан ол үніне бойынсқа час барыты ол хирге. Онына поликтрукта бұт кеші үлілі әбіті. Инегінен осқола хаң ағылларғар бейі бейін оған ұл бұппыт. Арас олаттар кәлбіттірі. Оныныртан 14-тірігер лағастақ хұттамыта олар. Арас статиялақ. Олғынам ол олар күтті үлді әңбәк көлілі әңіспіпті, олғынама директор біт арғи хүға қайысқаны тұтуған көміспіпті. Кені бәті армияға өркем көлілі әбіп болын, олары нар халдат күрдік, хырдынарар бағалағады. Оронлар бұт олақманлық үліне екеннен хапырап қаламыд. Ослы бойға оскола барарға ұлылы бар ұлықтақ. Келім болағына Иван Иванович Капыринден хақатылын жұтылы үрдіғақ. Оғылыр мастарды хитгер жарықтан, онтон Азия оғылырын көйілі ақтыра, республика көйілі ақтыра оғылыр таққы бұттыра. Ота сирко бой көл болғы ембарды? Алексей Дмитриевич Константиновтен үрдіғақ, әме үшігай педагог, сирко бой студия терен отта оғылыр манна... Мамантионактен фестивальдарға нар көйелдар, местіләлдар. Росияға тие баралдар. Мен тұғары ұсты бар хаджамын оның үйкөр бүтіме білісі бүтіме. Оны болағына ол кәннікі оңты бұттын бартын қатшақтан, қатшақтан, бейгі болағына хайын қатас болағады. Ол хағана хоп қос коллективіне қайысты болын үлелер еті. Арыға тағарын оғылыры ғыттыраққа, оның хайын оттуаққа, кенлері бұл үлінден ете қаден. Мен тұруар сағатан көмешпетім, оны хуақ, бұл хұттан бұл тоғылыр. Оған бір ғын нараманттан кеші болан тағыстақтарына ол үшігай. Тоғыған бір ғын әспейсіннай болу ұқтақ деген күрдік қайдары өйді біл бары тәйінгінен. Мен үсілері хатан барамын бұл мұсыстар баста күнігер. Хайбылы нәуруян көбіс бітім, оны спортивна Якутия қағы көмейген олғағынағы главный редакция сирэге шышығын үңір бұта. Келен бейе қөлі ләдім мен нар. Ханны өлелерім тұқарын әтті оны сылдартан нар. Қағы көбі оғай ететін тұғынан, спорт тұғынан, самодетілінес тұғынан нар ұру ерітім. Енеңінен ол қағ Онтанылы олақ сүрін үйден хұрналыс болан білі әжіғанды? Хұрналыс өрағым бұғар әрі. Меген онына тұта литературный редактор бұғытынан ұл бұттара. Ете оғылар бұты өртен үйнаққа бұ түріп бұт, көріпті үйтеті оқ бол бұт оғыға кейі тұғын табаттайын ұқтағы үйтеге. Етінің оғылар қолы бұр хоқуан бұрабыла күрдіп Тоғын ета қоғы ғыджан келінері кемді көрбетті ғыстебеттіқ оғы хамай, хайдар кемігер, осколынын аға ағығар келінерге ұлақандық болғамта ұрылу атақ болан үйрағы көйен ұлбаттар үксілері. Олығын болағаны келінері олаңардасы үйрағын әнері қай баққа итімін әппетім күрдік үлі
спорт он самодеятельность. И ты ускоренно бого хураган хамсатан кини духатан калентариян. Бу эн кихе курдук ханник барар жонук тетенга хиджар кахтахан ден хана уэскатиллер ого. Бетигер эрэлюэскур. А, бетигер эрэлюэскур кини аңарда сол уэраганан. Бу эн уэрага лыммаккан ден хорок учуталларын хүрдах кырыктах. Әлбәттә кейінгі сюжеті болар дей қолабыр. Әрде білі әдер күз қолабыр оғылынан кәбіхен барын күхалғаттан күйен көрбет болан де ол туққа тұттар бұтыңынден, оны кәнікі көрдің кәләлләрігінден әті бар. Әтеніккәнгін төбес бітіңден түріп бүттерін күтті сұғын қайдақ болатшыны? Бар болатшы қолабыр түріп бүттер. Оголор үшігай боллағына, біл ұлап бұтын кәнне жәкелен бейгі бар біттен. Онны мен оның төріп біттерге қастыдағаны төбәс бітім. Директор де олар оны кәпсетті екі таңа қоғыс болар дейін. Оғын бір еметігер көрбәт өкін, онында бірігін кәлен мәйдәмі кен ұс қоланы үшігайдік біттердің. Жонтон бәті бұхары қайдаға еге бейгі олар отту. Kinner kellen bu şöyle bahtı itille hacer oğun icce bararı cemin köndüm argıbım bıraktım diyen keller canlar var bol açılır. Biter bir toğlar bütün hürdağın körer işler eti bir man uçilişe kellen killer dek bütün atı bir yene muğutur tuğuk bütün med uçilişe ped uçilişe onunla yüküslere aksız kılahından praktik uçilişe kireller de onunla kıhına tüver kellen bit bir manna astana sağalan İti toğuğun sıllar Ары өң хоғыз сылларға білер, суверенитет ұлан бейгі ары хайды біткен бітігер. Хин үбіләхін әлбәғата, онына алыр осы компания хүрдәған оқағына кем Якут Алмаз тірес, олыс көмеләс біті, қолы бір бір кемгі хүйістігінші қатшыны бер біті хүрдәға әлбәқ қатшады. Оны бұлла қайдақ тұтта біттен, әңгін рас бейгі. Бұлан туақ бөғаты, өмілет татығыла өққа ден, меқаналар кейрі жібіттірігін. Оны болланы ол кемнағы 4-9 түгінші ол қатшы бұтан арығар видео тұройқа тұғылас бұппыты. Видео магнитофон, телевизор, онына камера. Оны ровна хегеті тоғуын ұллақы, оны күл бұппыты, тоғуын бірге хеге. Құнтар телевидің тәрімеккер, мен онында кәлін аға тастың ұбайын Валерий Коротов передатчық берін, оны осипа балайдың, оны той бұқыға мен дебір, тағаран тұруаран балтарағыл дебіттен неделі аты өтті телевидіңе берілерін ұйтаратын бәйім. Прямой эфирдан дейін, ғонымдардан дейін, кәнсер күріқті хейбе оны көрдірін. Оғылар онын әмейде кәріқсіл баға болық тұрады? Оғылар онын өлелі әлдер ұстухалылар, оны арас тәрәхіндер бітін, ұста біт, кәнсердер бітін. Бір айын әмей ол Якут Алмаз көмәтінен адыға сабаран хайла бұп біт. Оғылар үкітті? Фурукта қома үйтігер, оны оны үйдже барамын. Әмей үләлі бар бұдетін? А, үләлән онын бастан Хайынды бұханына бейгеде көріліп бетпет фруктан. Әнсе, спортынан бәйін жарқтан бұтыңды? Улыған спорт ұлық. Мен оғардақ беттен кеніге таңаралақ кейбін, енегінің ұлық. Түйет аспыттан кеніге нағық бұтым. Хараған мөлтіқ болан спортқа улығанны көйен ғысты батағам. Ота олаттар күрдік тұстан көрәретім. Ашқылақы жан Оруйым мар бастабытым оғылырғы. Спорды нар әргейретім. Қон хаспыттан қарс қаты өрәбін. Оның нар батыға жан оғылыр бұн олықтарын түйер әретім. Бәм оғылыр бұн жыддом оғылырын коллектив үлетін қамнағын. Онтан кәлін ол видео камералан баран әметуа барын ұстар бол бұтым. Ол аты итәтші, хім бір бәйт әметуа қарамандық тұқтақ кейіне тардар, оғыны тардар, жарқтағайын болықтақ. Етіне қолабыр, бұ деддуам итәтші тә, оғанна бұ көнер ұчуыталы енден бол баққа, туары әбі үйер ағанын ұлалылар да қолабыр, біз қолы кейінден? Хуақ, бігі ға Оңына мапеді оқын бір бәйтігер, туары бар болықта. Отшы оғыны тардар бәйтігер. Спордынан әметет түгір бігі қолы бір
мастардыгытын бу өрө тахарамыт Александр Костюкунов сакыма бастан республика та федерацияны халаян онтон Россияга тахарамыт 2-3 жылдан Россия федерация тетерли битонтон 2-11 жылга андойду та. Ага. Биге көрүңмүт бу таксыбытын кенне андойдуга таксыбытын кенне атынамыктары мен интерьерген бардылар. Бие камья барета ден. Холобр он хүсүяга Англияга линогравюра тигер бар холобр тимири тутан олоран тарды холорор жоннор. Россия бара бит уһатты сүяга. Эмне итинник мастарды холорор жоно юта бар. Ол курдук Киргизстар эти биги манна үп качаттынан Кырымчык хогос боламыт күрәктәй натир гыытаты бытатын җан колы бирте Арнольд Шварценеггер фестивале гаронна мәгәстән ул фестиваль биге бәбитен кулахан тагын нахтык колы бир кырыны стагыры таркых бу туа олыһын үбләһен хүрдәк кыра олыһын боларны атын дойдулары тар күрәктәйләр гәр мәгәстән үтәп толыһын киргизләр ите семерный игры кочевник аптен ите арабская дойдулар үбләһен Хүрдәулахан тәрәһен ыйталлар. Кең далаһанна. Онны биге баран маспыттар дигетне ыйтап түрдәһен һөвлүлләр. Оңнан баран таяктар тыштен биге хамя барыта ден келен. Бу эһенәре бу так биге нәмә дияннар кендәр. Бир өттүнән бәләрен историяларын Хорготун хостан тахардылар икке сөттүнән булла бигиттен бу жагы курдук булалар. Аны курдук булалар. Турандар эндер. Жом мут хергебет хорого аңара хөбүлүр хорого хөбүлөбө тегинди. Же мастар дыбытын таакси бир андойдуга бүджеттибит. Аха бу мандык хакалар кахандаган үчи улхан күстө амыктар кытта бебек кыйын кирсе бекке бите эгер же мөлтө курдук кестек бө тегинден тылыс барар этенде кайда кардарага. Etinne min narmak köhevin tavarstar mun kattaman huru yer jonnor ballar mastrenyer der ballar bebe terespitiger bihi kurakta jaqta atibit ja bu mahatlan onu turist bolanlar doydun keridi timing migin kitta hira qaragan yaqurdu bolanlar endem ya mastar dispata qarar kitta hanan matsi ha jan ja jerde tachi bolay tagan ded ongdan baran mehana bar Ханник парати инакенти би министр бит ур баламанчары кинин директора инакенти Юрис Григорьев кине хам хеп кетер ханник пар спорт төрдүгер бу төрүт норватан юллар аталар национальный көрүмдөр инегенден боксаны ким даны ол англичандар би бебетер боксла хаджи боллар дебеттер футболу Онтан бу жүдө окурдук холобур көрүнгө жапондар андай дүгө күчтөрүнөн бәлере правительство үбүлән жон багыны тан таргап буттар. Аха. Таэквондону кореядар ондук таргаттылар. Аха. Ота андай ду бу хайдытыгар, онна бу тоогар, ологогар бу хакына рота киллер бик клата болан таксар болган. Ондук. Кайда жон бене битиген арыйдын журналисттары. Ото мен журналисттары холобур бу Я ханар холобур болар Вячеслав Степанов. Мен огардык биттен кинини оскола бир кем өйрөм кини миттен түөт хылага өйрөм бите. Ол шуга тирячи хаме оскола бир билиң этелерин курду красавчик болата. Музыкан киннер драс ансамбль тирендер бу пусниктен ол хана республика бастакы ансамбль тирендер хунтар оскола тигара. Онда болотто келин кини спортивный журналист болуп бүтүн кенне хүрдаан кини хаңара наара тимото онда бу улук халланы улук тактар дирети мен манна холо бир ол дедом директора ке хекеле жана оглорум туунан хуруттар ары бир деме кагы кетирде кото журналисттери алар аттан өрө көрөгөн кинлер де хүрдаа барга жоннор болуптур жолганнан гыды улу жоннор курду канегин Онтан бәм ал кая күлле кирәм баран. Әйгәтен хүрдәгән һәбле битем. Урыккатан чәпчәке хогыс атактакпын. Аян әлбәктә кендәр бин һәблүген. Инде домга лире дәкпен хорогар миген кирите кәлилләр дә бу куратып. Диетегә ролларын үлләләбәт нар җокуска гәбиннәгә.
Москва атия барар. Будет дом хачытыгар күйлендир дендер. Хорогар. Мен уақта курдук этилер. Онота барта нада хаджар этим. Холобур бастан той бохой гатия ман. Оскола интернат кати дам, он организатор на тиян завуч под Уаром Александр Гевич. Олус кюштах завуч терьячи, он на бу оскола да улахан хамсагны, осколлар технической верахтерлер на качи га бу оскола компьютер киллери га пионер. Кинин олус бекул лапит, он мин той бахо гати япн гатта, уже компьютерный класс бия келлер болды. Он ян баранылы Стапитрович баранылан келан ян. Мин манна жокуская командировка ладылар. Келен ол компьютерный класс күйтен манна бир ишиттым. Онна же улахан эрейнен бүджахан тарахан ылан. Ол оны бартын. Ол боргар тахаран шуэйді уран, кешаян уран, онтан кыхын ол турбутын кәнна масынаннан кәлін тиян иджан. Бастакы республика, бастакы агатиян компьютерны кылаха ол той бөхой гатурор бұпыт. Барта қас кенген тахардың инне гына? Қағыт күннағы. Все-таки сохраняйся болар, мен қолабыр бұйлелабы кәмір спорт Якутия, спортивна Якутия, онна спорт Якутия қағыттарпын. Подшивкалан, үлевер, библиотека тарибитим. Онда бәйім кенігелер бін тұғыншаттан таққа кенігелер бәліқтан спортивны кенігелері құдорысынан литературны бәлімнен әбеліқтан тірілтемейен ұлақан қос бер біті, онны дол бұғыр үші көйен отырындыр. Библиотека лақ бұд, хен үйістен таққа кейін жақ кеніге ұлар аға. Араға бір хоғытақ спортивны тірілті болы библиотека лақ. Енгені мен кенігені наға әтебінде оғырдақ біттен Әбілігін кенігі тағарғытынан жарықтан бұтым әме бұйыл 15 жылы болылар. Жонлар хақа астығылар тәрілті біт бәті бұл манчары кейіна әме атын спортивны тәрілтілерден ұратытты жәмбегі үрді әлбәқ. Мандың 5 жат бұрып дүксетін тағара біт кенігәлері. Манчары 10 жылырын үйттақ бұтын оны ұлақан фатал болымнары тағара біт. Спортивны 10 жылыр болылағына Азия 10 жылыр 10 жыл. Онда бардығар үшігі фатал болымнар тағара біт, онына өретен методическі пособия тағара біт. Мен онды күлілі біттін ағасына мүн. Тұқтен әттіңді білі, төс сас біттан ағарым бол бұтым дейін, оның сонан қамығы жер энциклопедия дейін егін ұттын ерегірді тәлірі болу, кәнігіттен дәкіпсі тәлірім білі мен, оның нұманна өркен өй беріге кәлінгін ұнтыққын бар жанын егер бігер кетер. Өрек қажығырдақ болаң дейін, өрек қажығырдақ оғы кейден бар болаң деме талаң күрдіге? Күрірдақ біна бұн жер кендейлерді. Түйет хас бар ағарға өрен бітім, онтан әжейдер бен батыған нарыс қола кейрі хатырытым, оғағана ағабын Толстой дейін күрі ұшаста көресің бар, бұйшы қабе өлекке бексерінің абыттары. Онына тақсан мен алтахастар бар. Оскола албыттара. Кыраскола болан ұллақтыра. Кыраскола, ға. Бір класс қоларын еліне баста кірәкі, баста класс еккіс, әрәк еккіс. Оны мен барытын білер күрдік бұн. Еккіс тәркенлеріне ме? Еккіс жеперге, еккіс әрәкі көрділер, еккіс класска. Онтан мен әме ғыты бағайымын, тұлым денжікті кейіргәспен. Үш жеппірге үш класқа керекпін бардым. Оның болға да, ұрайын олар көңілі әбәтілер дейін көрбәт ақтары. Иннегінен мен осколамын 15 астақ бір бітір бітім. Класс бұ түрдәқ, дұғырдығы класс, нармұста бұғыт бұ. Үшті үмәқтен бұ ұмнулы батылыңыз бұ класс дейін кенеге тағар бітім. Бастан түрден, осколаны бітір бітірден Құл бұтығар толырын тағарды бұт, оны класс бұтығар олыс үшігай интересіне оғылыр күтті берем бітім. Дойды тасаттүгәрем болар күріқті хейлерге хүджаған жолы, бәйін туристігінді бұғытнам барын хүджаған бұғылақты. Оның те, омықтылын ембілерің олығы шөй болу әйтінне? Омықтылын институтын бітер бітім мен жеңер. Қошымин атынан, Иркутскайдағы.
Оңнан бакетақтан өрем бітім, еңінен бір әртылы өрем бітіп, өрем бітім. Француз тілі. Оңна балла оғағана қолы бұр тіл практиката оқ. Бігі омық кейтін көрбәк көрі ғондық институты бітер біппет. Антурын олғағана методика нар кенген ағат. Французская классическая литература на антахарте. Ол тыл билиген қолы бір тұттылы бат. Онтың литературын әрі тыл бұйытынан. Фюрбеттен тақады ойдуға хайджи бұтым. Үксін үлевінен спорды хырдатыға. Омықтар күттахин надамын бұхарсабын. Автоматически французская де агарам барабын билет тура английская гары английская агабын хуриябын кепсе тартахым дени веретикка вердик тустак бып былак батта онну комуктул веретиге бихи боллагына бырабылан веретити холор билигин хуриялар хакадатылгар хакатылын на бихи күскө бырабылан верети тейтер огону тейтер огону онна устугур дар кехке энөйдәбәт ол бырабылан механически веретен веретен бат Олонугар бу көннөрү кепсеттерге үйрөтүлөт эбит. Олохедер хаспыттан анабытын бу педагогика ден дуагнас камнасылар штатна единица профессия болба так бу дуга турга ден ол состояние души это педагогика. Олген ки дугатнан боголорго хыстан киндери кытта бирге хырыттака Кейтер. Владислав Петрович, қаянды тугары кывынан келеде мінкетес бітім? Коллекцияны қойыт жарықтан бітім. Бастан қатшыттан ағала бітім, маниаты, кума қатшыны мүнен, оны табарыстарым, хүлде ағалба, көмелес біттірі, білігін дағаны ханна бардылар, дағаны хорогор бәем көрді өбін, үксін бәлір, хананлар, ағалалар кейі. Республики бывшего СССР, где были урку, он мен... без браты, омоктар быт. Хан дойду хачетым барты мунья бын. Холо бұл тимир маньятым мені болла, ана 200 бейхан дойду гене, уанты чаттан такса бар. Барта маннык дойдуларынан, континенларынан, нарданан. Онна кума хачым болла, ана 200 бейхан тан такса дойду гене, балтараты гынча күрдік. Оно ки бу коллекция тохтуругар маны берилиригар маны хуруяр бар талар бар мехда андоха я мен хынна намын духалы де бу то катчыны менеронук бу катчы күстәгә ген күрдүк балар да эл оны мен катчы күрдүк хатча көрмәппен аха бу хола бер Кинебәте художественный туа ванна бу история география туа тур ки бар табар ванна то мин хылым ден билген огым кым 12 хаста. Ол мантык бен халгы ден кинеха тохту хатыбын кинеха намын ябын. Ки билитин каңатат болган деп атта. Хола бир бу Казакстан хатчы табар. Аха. Манна валланы бу бир тыгынчы тенге ла хатчыга бу Біле біхеге. Біхе кейі біт олар. Біхеге ербе біт ата бар. Оны болла, ана бұл мен интернетнан бұл қатшын оңыр бұл дизайнері бұлан, тоға біхеге аппытын ұлан тұрордың ден вопрос бермейді. Оны болла, ана бұл біхеге әйеге төріттер кет мантан ұлы істептен бар біттара, бұл мантан баран ехенеті ұрхүйден қалылар біттара, олихен бұл біхеге бәбіт. Казахская аттар бүтін, онын әйгі аққытын тұрғар бұл бүттен әпкеттен. Олады бүйге бір түріттәк бүттен? А, бір түріттәк бүттен, оғынан ман история түнен білден тұрғар ол хиті бұхарылдарын бүйге Казахстантан кәлбәттәк бүтт болу дейханды бүн маннағы сөйтекі түрі томықтар оғынан ман еті монголлары күтті туақтаған бүйге түрттары Өбігілер бі кәл біттірі бар бұттірі болу. Аха. Отыл кенелер туға әл бағатарлар бөйтен екінанлар. Біхеге бұл кейін қотығы дойдыны әмие бұхыла бұп бүттен қақатшыларынан әтін тағарар күрді болан тақсалар дей. Оннық а. Әл бақ кейіні күттен алты ғынғын обсыстыва негінан білілеғін. Оны болана қайдақ туғы обсыстыва бұты білген біхеге. Ән ол тұрғы әтеркіқ тақында бұ. Білген социальны хитимнер тарғананнар, жоннаға общественная қамсағынларға күттар болды. Бір өтінен етушігі,
Джон политизирован, наиболее был выбор вопроса, где худагати, бихикися в WhatsApp-ка, тюнер конюстер. Нар, диаголоронера, диванголоронера, диванная аналитик тардилер. Диаголоронера, барон, барон, хюргулям, барон, барон, хювелят. Так сарджон нар бар был. И тебе, вот, нан, виллен туракухан, вот, окей. Бета, тугарег, нан, общество на хамсатар баллади. Олжем идти наргакеттан, идти хамсахан наргакеттан. Он баллан, бие на хокомат. Уламирани херкурдук, он на журналистар биеге. Холобрити идти нар, хрда товар дахпотна. Эми петнес катар дуллар курдук, хокон кирен нар. Эти хоматар хрдан. Народ была один бар болохта, мянавар. Народ бетен ханатен тердехтах государства. Кихи бетен улогон бетом рухта оттон. Оли мин ити иллагим бет поланду, эветер ол илтюмен депутата болох, мон багаранду, болбата оттон. Хюраган багатнан холовар урукаттан хасыл болла, бесыл болла, ротари клуб тенге барбын. Эти ротари клуб международный гуманитарный терилте. Он анда дюрнен холобур дойду халаячилар, биллер политиктар, бизнесменнер бары ротари нэнгу аспыттары. Билиген тирен турарынтан кыхыл хабыт тугуй билиген хака омугар? Бия хабастутан туран билиген экология бит. Бу икки хыллаата бихиги саха конгреха диэн тарибип бит. Үс конгресс. Иван Иванович Шамаев, он на Эльбек, бир ханалах чон нортым сэммит. Ону мин экология халатын гархиджабын. Бүгін как раз правительство председателя Андрей Владимирович Тарасенконы кытта ВКС болуқтақ, бұл химическая хабот тутутын туғынан. Бир тутулукта хордук. Кепсетилер бара тураларда. Киния хамия вопрос берен манна кепсети та кажибта. Исулла тати өрүспөт кити тигер хүрдө элбахулан ипупут. Бу ама үйөтүгөр маскарди тигер эме ылсаммыт токтотулунна курдук ол. Маскардаана. Эндегенен мен норвот всё-таки турнана эти не бары лах делаларга народ бетин ханатын тиедер кыхта онна олтолох тахты ханыбын. Владислав Петрович не курдук эргетен стагай тугубартын ола карас өттүттен кепсенин каханда бүтүе хок курдук эчистолор буки бары не дий курдук аа огына бараттан бүгүн бери битин улахана яха макталынан түмүктүккө. Күндік өрәтшілер біт, бүгін істі біт, оттан кәпсәмітін саны-саны, сұтта тура тұққойду-тұққойду, бүгін үкімітін түміктүр болақ бітті. Көрсі өққа дері, әтәңгі болың.